Malo afua ila o maua le ngale le o tantou tapa o siri le langi e na o mawhai foi o na tau e maua le nei e vanoa tantou te mulu au foi mo tantou whetapa i peau mangarungaru o le ea le whaua wina o le tiute ea o le o nanga foi o le tautua ea alau Bluwave TV e mese foi o le porokalame o le TAUTAI A'E ma le manuia whaiva o le tantou o tiru o le foi e fiafi le aga lei ma le alofa o le tantou ma te siri le langi ea ua whaasifo foi le lai lo le tau fiafi nisi foi o lo ua amata o na ngā solo i le malai iyo wa o taimira vai e amata i o na ngā solo ia i lan tau e whaifa malo stino ia e ngā solo isi tua le mukuka i lan tau e fiafia ia ngā solo i tua le mukuka ia o nisi foi o lo o ngā solo i sauninga whaale lotu ino e kama foi ngai oso whaonga kongor veaso po fiala va foi le amata ia po lo amata foi ona ngā solo so se fale o lo fela se me ai me fe sau me ai nei manga no vifi ataro fa mo polo fantu asia taman por club bel nei manga o le fiafi Samoa le tunu pele le loto ma le nganga malo le folau malo le pale malo fo le fa to to o a mai le yaso ila vasinga matiuti ia le so todos se furo masino novembro io ora ko ya so ringi novembro e ona tatou fa fo ile ya novema alu novema maona le lei maona le anga ia maona fo ima sei mani manuia na mai e novema ai tatou sau ni sapa itali masapo sapo le so mua o te sema le aso atayau ia tasi si meo o mo towi america ma hawaii ma america samoa ke longa la surufu riva o ia la surufu riva ni o to mangkopi e kasir ko waso voi le ko ke behind ko ke catch up o kola o ko e fai ngo ko o catch up foi me se kala se kukuina awa o le wa se lufu riva o to le so lulu ia ma to nei New Zealand Australia Samoa ma le telo atu motor Pacifica ia ono taimi lava fo i o le nei tu o le lalolangi ia ua mātou iai le lala u whaatalofa whaaskofia whaatalofa atu whaastofia au tau ma lava le mafuta mai le aso lulu inisi o tafa te telo le lalolangi ia o sa mawhai ngā le anu nu whaatini o tau sala e le ngā whatau ni baina fo i se whaamitalanga tau o wauna ia o sa mawhai ngā mai le vavau e o ai le whaavavau e le eise vaenga i koe suia e le ia fo i se poto se vave ia na te toe pulu mofuaina Samoa o le anturu tofi ai o te fia whaatalofa e au na te tofi e le tua au ke le mga o ai whaau le nei porokalame ia so uma ma so uma ai misi sa whaatalofa i au whai ngā luenga te tofi e le tua so o se whata whaitaulanga po fea le tovine o le mga vai ia o lo e utu vai ai le ngā luenga le tua ma e tautua whaatalofa atu TAUTAI A'E ma le manuia whaiva o tātou o tiro te leonisio e kalisia ia o whawhiangainga o loo whiangai ma whawhitauli awala ngā o wharongolongo ngenga ia uo whiwhia o le tele ia uo whiwhia au e le ngatau le assemblies o le e kalisia whaputonga Kirisiano Samoa kele ia uo whiwhia to ina fo i le e whakasame se fo inga ia uo whiwhia au meo kisi au whalongolongo la ia e whasua mai nei whawhiangainga sole kake mai tau ala e ro ia ini whawhitauli fo i tonu e kalesia ia me se fo yo ai o lea malo le to loto au whenga ruenga tofi e le tua le whaingo fia fo au a e so se e kalesia ia e ia me ta ua mamoe papae e ia fo i mamoe e enga ai whala makamala nguri udi o kamamua ngā lea e lea ngai mea iyo ia ndama la nguri udi ia e mo tatou wa tala novela le amatanga o tatou whatalofa amaruru ko ula vere kali iyo o te le loe whamaiani si e te au whamai pia ua ko viki o factu vai o ke koe whaalongo le upuro ko viki e ka umai e ungara vea i marka iyo awa ina ua saure ko viki le vai taule na amanta mai ai ta ilo whewhere mi kula pe kusa maro whewhere ko viki ngai matua le mawhainga e koe whelua yo le mena na ato e tau mai nei me o ko viki ngā ki ngā yoro ka mawhau au yo le te whafo i ala u whatalofa i nei whio yo le tana le lei ia o hafo i tua i ngā mamoe o ro o tau whea ngai mautou
Aua ke va fe komumu. Se yo wa fe ko I fe. O le kere fu yo kai. Yo nga ole si kau fa mu kasi wing. Iyo ya. O mga fa mu fa ipure si ka ko fa fa mu ngai ka ko o nga. Ini se fa mu ma fa la. Ka fa ro fa mu fe rolo. Iyo. Tele o iso fe so le pe wa kaure ma fa ya mi o da mai oi. O manga o a se ko yanga so a se ka va de. Wa tau sila I me wa makanga o ye ka lo fa fe. Iyo ya. Au fa ko I sia u fe fe la le ka u akua. Ai sau mai West Auckland. O va o la me wa le nga ka u. Mai. Or ka le wa o fa so o an me le o ko fa ko le me fa mai fa ku le me fa mai. Yo wa fe silingi ai o I me ma ke o I mo ko ru. Wa tau sila o tau I me o ye so nga ma mo o diuti. Ya me le o tau fa fe nga to alitai. To alitai aua tau te va vera voa ia upenga to mana tu fo kasi le va nga ko fa manga ku fo I fa fe nga te fe to ala utana o ku fe ka kia se ro fa ia te o le to wa faiva aua nei pale aua I fa le nga io o ma fu anga fo ilea na fua ona tau tino ile tua o le a alu e failanga luenga o le a alu e failanga luenga longo winga o lau tau tinonga oti lea I lau fea ngainga I lea tua o lea talia mionga ese o a mionga paa o a mionga le popoi o a mionga le lei o a mionga o a umalawa tatau oso mai a mionga ia awa kongia akua le mau e whiko ai ma mionga ia ia mele ia laka sia lua ua pi kau vevela mai lea le tiu da disko inga ko kurira mkuri vai Yesue singka vale sawa fa fiko ai iyo pe foringa mai wa tau le ma faia foi dit tau quero fa ko mo mana tu la tele ai manga o ke ka ngai vakuse mau e fa pinge langa ise vai la usungu ngai ese sungu foi le sungu a so so e le mau le tu spa ia le fai mai o kusi pa ia umalava e mai le fionga le tu e a nga e fa tonu fa poku wa ai la ia o I fa ko fa pouco a sa we kau feololo a sa we kau vivela a sa we makua over vivela fa ko e vai e kusa pi ke ngofo ma fa nga puru e ko ngi io a sa we ke vai ku nga io e manga ia control la le dilia e vai sau per ka vale foi le wo pupungar kan e vai tongi no ye le o inga vai la ia ia vai ku ro e sau pe o le leonga foi le e sau e su se io e fa kama ia ma su se fa kong io ai vai ku e sau e pe o le ngaru la sau e kai malau sunga ma fa fasi oi fa poto fasi le ayer fa poto fa mai de kala kusi e a ngale ta ile tua o le vale ele o sa o kala kusi mai ine manga ya ai e foi taimi foi le ka ke vai e foi fa fenga vai se fa kwala la kala le tu lo wala o fenga ruenga de tofia le tua le fa ya ele sa tia forma veve le fu ai ele sia o kausonga nga lau fa kwala o kala le ele sia o kausonga nga o fa ron ko fer kala kamaro la nga o ke su e piula o fa ku o le ma fu anga le nga e fiaru ke su e piula fa mai as e va vero ko so fa fe o va mo sa kava le so ko far pala wa ai ka ku ia e dei ro le nga mo ko por kala o le ngale langa e fafangu e disi kangaka e le sa o le motivari e kiaru kamaranga ele ile vanga ingu ai fusul far kua ma fingi ia ele ile vanga ma fuka se kalesia ai va fuki nga uru far kua ma fuisia nga fuisia fiele tua ele o le motive ele isa o le mafuanga le sa o le mafuanga o mongi ara o kala o kele fakosa kala ai se pepe se fa mai ma ne alo talu tate fai au pie va venga
nga mauangi nga ia ka ia fatalo fatu ia au na fa fia nga ni mangare ore afi ia woni to fa pe wota yo ele hai tu por fatu tu al tau longo a ola tau pitola au kolo puro fa tail talo ai ila la ofisiri muli va nga ni fa fia nga o ka ku ia fa fia nga ore fisili lo ma fofau ai se a e pe e fia nei me o fe au a fa pe fa ai poipo e pe fia me será fe au foi le boto ina ara ka kia ka maraiki ka mala le pe wa ongo se furu a ficus furu var furu a wa tu la fono ia te kalesia mari uro far ku ka un ko fesi so far ku a fesi lingu me ka siro ma fo e pe ki ka confuse ke ro kan ai se a mali o le far ku or ka ma voi le pe ficus furu ai a ko su ese se far ku pe ko yo so ke ka iru furu dismo ora vesidi ai se ai la inga ai se ai fenga ka inga ko yo so me se fiku se fu wa se ai vai e ko ngofo se ko inga fiku se fu rua ma se io ko su me se fare ko fiku se fu e ke le inga e fa ya ko e ko me ko fa mai ai seri io sai se ma ko fai ia fai Tassy ore pa con la wala ngolo ofisilia nga io tu malo se fare ku se fai fe au foi le a mi sera u kamai o ka yongos furirunga ai ato fe atu nei la ia le ato su se fare tu ole fe au fo mai ia io ko ya o ko le kalesia fa mo ko ya o ko io ai a maingar fa mo io so le kadi ai sa fa mo ai sa we marku ai nga le vo foi fa mai ai fa mo le e 40 pilo e 40 pilo ola le winga nga mia e sa we le manga fo ora lo le winga na opsi omi mai oi luma po le se ma fu anga ya fu ai ona e au me la ngi oi kula ngi ya le ngo kilo pie ka ulape la kilo la we ri ku la pe ia ngongo foro la ko inga fa fenga inga mar ko su ka usanga wai pior kamare bie ka ve si da ka se ya or ko se furu ko lima ngongo foro sa war ko se furu nga ia ka ko ia la ku lo wale ka se me kisi da me fa sa war far ko se furu le sa war peres ke ngora uso wala ngor peres ke ngora uso far ko fe sa ro le ko se furu le fai manga fai ngai lo makua kai varu se furu kai fiku se furu sa ma ali dia risika making ngo sa ngi usira fa ko fai se vai ai nga kofu mai favor ka maru no mari ora ko inga mena le mo manga nga sa wala far ko fo ia o upu makala fa a kongu re koru se furu le au ka yongo se furu ka fiku se furu ka varu se furu ma fu isia manga ongor ko ina le manga ongor le ula le fa fianga ya vai re karie fa fia karie ola wa ke pangai sia ko inga le ka ko su fa ki ai si ka ko in ko furi ho le fa ya la u fa sanga ngi fa ku fa pia mai la wai uanga fai mai kala le popo a talo fatu ina yo tama matu ma meropa ma metanielu ia masuno tumapu le ele o so de au ku ke vesela o fakaro fo le ai o ke yanga yo ko inga ya e li fa pio ia to ina malolo manu malo masuno tumapu o fatele atu ia tunga mala filemoni ia tovia au mua ole winga langa ai o so la fa ai poi poala il fiku se fu ia pe sa wala e moli me are mamalu nga ia sa o le fa poi ponga de sia u ankonga fikuli ma ai o so rar ko inga ngofu fikuli ma fiku ngo le sia ngenge ronga luang mo iyo anga mai fa ku ro mar fa poi ponga ia e tango ave ese le veli wong fai po le ia e tango ave ese le veli ma e songi tu lo ia te ia
anga kango anko rei umangi fo anga kango kwa ave esere vedi e fa pe fo ai fari mai fo ilanga fiku ngo rei fo ngi mai kai kisi pe ngangi Tajele Tasi Market ya mo lang so in ortano na mo say ya major sponsor never going to be say for the Pacific 40 months I love about ya Digicel Pacifica PacificEzy money transfer me se for Sanita hotel o le SSAB ayo le Seana i Samoa ya manisho tato ColourShops nisho tato company lang so ele mga na ka ko malono nga se foi mai so ro si so mai kai for pro kana mi po fio ya Tasi Market. With 3 locations around Auckland, you can get fresh produce from farm straight to your table. Grab a bite at Tasi Pacifica Cafe or get a new look at Tassy Barbers and Salon. Tasi Market, your affordable local. Looking for a perfect gift that will leave a lasting impression? At Seana, we've got something for everyone, no matter the occasion. Whether it's a shoe for him or her, or just upgrading to suit and stay in sync with the trends, we bring what's best for both men and women. Our wide variety of says will add that extra spice. Along with a range of hats and designer bags. It's okay to treat yourself, and you can never go wrong with a dress from our recommended brands such as Pia and Samson Lee. So, whether it's a birthday, anniversary, wedding, or just because, our dedicated staff is here to assist you in finding the perfect gift, ensuring a stress-free shopping experience. Discover the joy of giving at Seana by Till. Every gift has its own story. E fia fia le PacificEzy e whaelo atu lana whapitoa e whase fulu whaelonga tupe ta i lua se lau tala wa sau nia mo le masina a tō November. E se fulu whaelonga e Seana i aso tō na i ova i aso te Tassy. Awa ne ngalo on download ma whao ngā le PacificEzy app i lau telefoni e whawai. Ma lafo ai au tupe whamomori e au no ma sau toe taua wheo se ofisa pe tausa ili fo se lala. E whasa oi na ilo teimi ai maise wa taua tale penisini. Olo wha ngā soro whapitoa e nao le lima tala al tutongi pe a whao ngā ina le PacificEzy app. Ai olo ava no pele direct transfer mo au tupe whamomoli e whao ngā ina le telefoni. Ai ngā whapitoa. Mo disa whamtalanga bala au le telefoni o Vamsalau o Tassy ono po telefoni masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha po le lua fitu ono fitu iwa varu wha. PacificEzy o laupa anga mo tupe whamomoli Samoa. The ColourShop in Matavele can brighten up every aspect of your life, from interior to exterior. You can change the look of any project you have, from auto to home, around the yard, and everywhere else. Bring color to life with our selection of the best paint. Come check us out, because we're more than just paint. We got bush knives and a whole lot more. We're the folks that will help you kick that drab right out. So come into the ColourShop in Matavele. Call us on 25577 or 21527. Drop an email to cs.creston@gmail.com. E wawetau ule malanga pe atato walo whaafatasi. Our destiny is within sight when we paddle our canoe together. In an ever-changing world, we have held on to our traditions
passing them on to our next generations and to our future leaders. It's our inherent nature to serve that defines us, the pride in our culture that unites us. It is etched deep into our DNA. We stay connected to our roots and to each other, even when we are oceans apart. Where do we go from here? Only the future knows, but we'll be there. Journey together with Digicel. Mi ole wa tile wa luas fo ba lu tau te le tu la elima ele tau tu fa wa le Blue TV ma le porkalame ole TAUTAI A'E ma le wia ai vola tato no kiki a misi ke fa tai tu le Snowy Beauty ioi mo sio of tino mai Australia Brisbane Australia ya il to fa ya la vao poleki ma le fletua ya noela marcia la o nanga ioi kiki a ready le kama Tassy vaenga ya ona to te maua ila tau lungo le penga te failangi o le Snowy Beauty nengo ba kuanga fi se uma fa to maua fa mo tu la velta to ba vaenga isi taimi fa alule fa te noanga ai o te fi fa ilo ato le uma to fa Tassy ya masui o le o nanga a le fono ya it's a healthcare po se unanga tau sui fo maloloina ya wale ngatai la unanga fa sui fo maloloina ya ua whaalau tele inisio a onga manisio au nanga mo le fisosoninga i ainga o whanau e mesi fu o le tātou community e to tonu au te runei. Fia whailo atu, mātou whatasi, ia ala ua mata mai i le tū tabatau, le sunga i a wiki kamu, ia ma le fionga i a la whaitele, fale la whaitele, mai le vaenga a le tafono i le tū o onga Academy a le Oceania Korea Academy, ma le tūfo. Tūlanga whakamuta ma tūlanga whapena. Ia, au te whiwhia fo e whailoa tō le uwhatasi mai ia le tamaitai si nia ia Maria Kessler. Mai le vaenga la va le fono i le tūlanga o nanga wha social services. Ia po tūlanga i ainga ma tūlanga whapena. Ia, i le tōwhina ia Maria. Ia, mahalore soi fuamnuia. I le nei vaenga o le whiawhi whapteite le umfon. Tātou tō e whatasi rungo le proklame. Inisi o nanga, la taro whatu le rua i tū la whaitele. Malo soi fo la fo. Al tai mo nei aso mo le no malo fo la man mi al nei aso. Malo ia me se fo ia taro fa Maria o te lolo te mo mo le lunga tato programa le ia fiafi e se mal vaso le na mai fo la uso nei. Ia o le tai mo le o what we experience side. Ia le avoi. Ia le tau por kalame. O te vai atu te rua, tau te awhio mai loa, ai amatana whaila u tala whaasifoanga i au hatala mato e vanga mana i au o whaiwhi au. Au wea koe ko ki kari e tūlanga o la utala na whai. I le vama fuanga fu i le pei a mahali liu ia nei whale tua o nei whaiwhi au. Pei a toe whaau au le ngā ruenga. Ia, e te tau toi whai poi po wai pe o tūla whono i tau anto e whaise a whai poi ponga. Ai pei rai o mai nga pia kau le li whai la iki whare kua e kau mo ye. O wa toro atali e pia kau mo ye mua e kale sia li whai whai pia la whai tele ma wiki. Ala ese kua la ngona whala wai tele a matele tatu. E kau sao e ala ka ia. Ola so. Ia kele u. Mautinore le i wa kakoliko fungal. O kam ai sa uma wana ra whatalanga fo ngale whapena wai fo inisol mātou ai ngai e whai kare si ai i metisi mo i au tele i roto lo mamlama i ai fo lea le of ko a whalongolongo fo makango fie fo a ulo ingau ke li ulo ku ngā vai kai mi fo ngale se o ke ngia mai ia kai mi ngai ai o uia waranga kakoriko ye le o tato fifi au kamaranga o kamai o ko kasire o kai korua fio ngai patele patalo fatu ia fio ngai patele ia au te roa tasi ala ufano no tu tala no ala faitele pi tala no ai sisi la fifi pi fifi to rua então la le tu langa ai o le siri viera ngal le o le tu o le o foi no rua to fio mai no ia se i tato tala no ia unanga o lea se la wamata tu le tūlea Maria i ono usaurola i le o ani si o tūlanga la walunga i le nei taimi e me se fo i o vaenga
e ono whaamanu ia ina i o tātou tangata Samoa e tau wala mai leo o nanga le fono ma le Oceania Career Academy. Ole taimi nei ata leo whaanga solo ia le staraina po enrollment a le Oceania Career Academy mo tātai SSAB ia le pēr whakamuta ia ma le health and wellbeing e le level 2 ma le level 3. Al tau sana fo lo olo fa le la fai inisi course o le valifale o le plaster i le level 2 and 3. E fa tase fo ila ma le level 4 o le whakamuta lea. E fa pena fo le la tamo fai le level 4 o le health and wellbeing e tau sang fo pe audia. Wa tala no ai tūlanga se asa utango e watuna o whaafisilia o te loea o ngā lava mō tātou tangata Samoa. O re kero kakai o ki vai e nei i Samoa e malanga mai ni usila. E kere o whaalongo o whaile vali. Whaalongo o whai tangata ia o whailanga vali o whai ia ka muka ma tūlanga whapena. O ako mai e kakau i o ngā ea o ina ia lele ia i lau vali. Ia wango kasawhi kai e sa uwela ka pulumu mo ka vali. Pousolo i Samoa. E iai se vaenga tau na whaalau tele ai lo malama angai tūlanga whapea me se tau i lea o na. O mātou ele mana o mia se tangata fo i lea tu sa peleso experience peleso background i le trade lea. I wa pe umalava pe ono masina pe tasi tau sanga le trade lea o lele i wha mautu mai le umi o le trade. E tai pei fo o ngai tangata ia students ia ele i una lava sa manga. O le taimi lea tausanga ato le whai le whakamuta o le full time. Ia ele umai fo le pe afa le course. Ia moto le ia students ia mo le whanganga o tools ia manual work. E o whalai mo tools ia mo electrical tools o wai whangai mato mo cordless tools ele whanganga ia kama kwai fo ngai palaka le o le safety. Ele titiro la mato pe experience pe le ai fo iso lawi loa i lea trade. Pa wale nga mato o le so swani. So swani fa ia ona i fa lawi tele ma ia le ala le na fa mamla mato e fa le level 2 mona i tangata ia fia lawi loa pe fa pe i ngai tips fo ngai po ongi vaenga i le matata o le vadi. E se vaenga chief o popo ia. No, o mo sa sa ia la fai tele o. Okay, la foi mea Maria. O le ale lautu le o nanga tau social work po services. O a ia o nanga ai whawhia foi o nao ngā mo le tātou watunu. Mana, ele fisilia siata e a foi o lau matawhai oi ma la unga luenga o te work ma le ainga o le household foi le poai i lalo le household o lau client uma ia beto se fulua ia le ainga o la unga luenga o te tilo poa ia barriers poa issues ia e struggle ai ia kako families ia o ke kau mai ai fo i mea ia kau onga o lai wa ia teenagers foi le wa drop out so o le part la o la you know, looking from the education, o le care plan mo teenagers here, o le kamwhai lea for a referral go is you know, is another provider e pe la o le career fono academy, you know, ila ko courses o le leinga o le toi foi i courses ia onga e open ai foi le si pathway pe a manga o e pursue le higher education. Ia, o le si ku o ke kilo ai ainga o ke kilo me kau health, o le si vaenga o le finance, pe o le kunga foi ia foi struggle ke le ai ia kako families o le aim la po le pathway forward mo kako families as a whole for le inga ia become financial stability and earn, you know, a better for le lace income mo le o le manga o mea ia kako whanga uia wa ngongo famle aunga e koi foi
is education. Yeah. No. O ala ni vaenga mawhai ona hu infern entitled si I vaenga ia e whawhefo I ona mawawa no na I anum whana o tātou e whalau te lei ni o lantou tō mai tūlanga tau aluang whapene. Lei, for o le mātou service under the whānau o the scheme, for assess ia kako ainga for not all the ainga for entitled I kokong, but all the very high needs for le ainga very much we will bring ainga I kokong. So o kilo le poa barriers ia o le was stuck le family for le from moving forward. So o kilo le make resources, you know, for example o le pe fa mai o le o kamai ke ele la ele nga fakia le kau o mea onga po o fua onga so o ula wo decide lo o le spend le for le money la spend la fund lo le mako service ia o fua onga ia mea onga woilo ia onga o kikilo fo ile o pe fa pe ia o le fo safa mai ia politama politina o la kausu senga duenga kausu senga duenga ia o kikilo vo ile le pa pe so walo kikilo po a courses ia available e la kalaka ile mea e ngofo ile inga ia wange drive mau okay so ia ngai courses vo le koe kau improve le English language. Yeah. Le leile avita vale. Le leile avita vale. Yeah, po le an foi. You know, me kausi sui. Yeah. Social skills. Yeah. Ai ono mau se le. Ai ono mau se le. Yeah. Pe manga o mia foi la se laptop if so soangi le course. Yeah. O le mia foi le ngai me fai onga o kikilo e ole a fund le service so ole aim I move progress forward mana I tele wa ta wat vai nga le a move the soninga a fa fonga man lo tele le tulu more kanga kala e o anga va ai nei fa manu yanga I sau noina e se vai nga ke faia e mo mia le skala I la lo fono pe so sesia whakaika ngole ya ngil pro me o vidi mas kanga kaile o se ele o la vea I la le fono as a provider for healthcare e entai toi kanga o le mfaina na fa manino vangale pese ronga ki sa wiki enroll pe I la le fono ma la ko services le ai e ma fai ona fa sota e mai le fono o le wa ele ma ko o 800 number vo le faletala no e ma fai foi onga la to o atu I le fono clinic pe o e fo e Manurewa o West Auckland Blockhouse Bay North Shore Malisiti, yeah. So it's like a walk-in, you know, for le alui. Mga misto soangi o fairly service le o ke fia mana ia tele mana ia e se vai ngate roki fa popo I le vai ngale sa no ile sunga mar I tulanga o nanga la vai I te tono le fono me se la ile Oceanic Record e a fone o le vai ngale sa no ile le to fine ne maria e taipei fo ia le mato fo inga renga lisi fo pitole o le fono taipei o si ai por Oceania e ai fo inga ia mato fo I financial support I tamati me se tamati a onga taipei la mo hop card mo nga yarum fa na wala po pasi pe po train e fo na nisialo o atu la to tava e fo de mato so swani metal pensini me se fo la so na mato tau mo tono fo le ainga I mana o mia ni the food voucher pe mana o mia fo ni pusa me ai o le mato na wenga fo na le fa tino le angwa tu sa leia man nga wenga fo o le fo offer me le fono trust ese umaya ia matata nga lue mato ia le OCA mata maitia o le fo nga lue le fono te pe for san ran le to fina maria I mo ainga lava so se ainga tatu atu o la visilia la faitele ma wiki so far o lo running mo to running le pro kalame o le fa kamuta
ma le au tova a to tātou tamawhanau. O angi whaafika uli e te lua wa ia e whia ngai ma i lantou. Io e, o lo tau mawhai ina ia maua i se fisosoni ngā tele. Se mi ono sau no le fionga ia la fighted. Tu lo a pe me wa masuna mato va ai nango wa uti fangiringa i le au nanga le fono. Pe wa matana e me le soifua malo lo e ala le ma fau le mental health. E te lo tupulanga ele siasia ona la to fa so ni ngono mani ma fau. Pe me na o matana e mai. Pe me ono so ni na mato au nanga. A me se fole Oceana Careers Academy, a me se fole la to le fane or if so sani na yalu matupulang o lo mana mia la so sani mea fa pena e telia e mo e le fa so inisi abe o lato na o lato wo abe me na le so sani tele mato e ma fa ina mato so sani le tulanga e ngole mental health ma me fa pena aya la fai o la so ai na ni sme ai ra Oni fa fitau li tu mai lantou e tu te matai tu ina e ke le nga fa finga tai ona achieve lantou goals ma me fa pena. O pe o le afa o pasene o nai te meti a ngala iai e mai a na le wa fa le tun a o pe wa le to yes tama po o le to isi tina tunu na ainga e o mai na te meti le aonga wa mata ilongo fira wata meti ti sa mata ata nafi ai wa sa nei aso fa no no ia na mato wole o mato ngarenga na mato mentors po navigators e mato tau fai mato connecti ma alfa na wia mato telefisi ia e mato fata no se si vai ngole onga po se famtalanga funga le mesa tu tupu na so le news e sa tama fai o natala no mato titi to mira na mato maulo se tala funga le mafai na tala no fa so mai se me tupu ia o le mato ngaluenga la e mato tama fai lava se awala ia umare aso wa calm down po wa mause tofile mo ile tam titi aunga e longo fo ila mato ile fono ele social worker kai pe fo de to fina maria mo se la to fo so swani wai o mato ele se social worker ile o si ai le alanga maute fa tangi ele fono sa o to so swani wai e mana o mia tele se so swani tele lava mo le fo yalum fana Malo fa tai ya Maria ono le tanto taimi ai la fo tu ila o fionga o ani si o vaenga e te silfia te tau ona silfia la tele ila to lo fa fo mai ya ma au nanga ma fai ona auto va ama o mai fa nga o lo o ma fai ona available e le tato o nanga le fona fa mo e a foi o tato ainga Pacifica from the west po fair lava le tu Auckland o le te e la lai ai fia mana mi se fe soani contact le fono o le available ia tele ia available fe soangi e mawai i ke mo follow mo tato ai a fo ole me mo pe pe a so time ai ia on arrange for ile o mato e maute ola i so time la to ila to fale fo ile e a fo ia gain e faile kalangoa ole beauty ole o i fale o ainga yeah for it gives us the bigger picture yeah for ole if I find off here for ainga on the tala no mai be a face to face ma mato so yeah for ole build le relationship ole trust e so no Maria o vai lupo e so no what te au tu po me lo ma fo facility te mana facility tu walanga o to tato umo sa mo eles fa fica o li que le no maua or fa fica o li foi le ole ma ole ma e me ange o ma e wai roa e maria lo makiva oi to mo me va tu sa o e mar po kala me se me na kia e fai ole na ona i tatu tangata foi e mai se kanga ka fa le diu wai pe on mafuanga le memoale o le language barrier foi le e ka ke nga wala e sa Samoa ai sa for Samoa e fa so ku e uma nga e karongo mai fingo re karesia
I le suenga laptop. Back white, you know. Nowadays, ia ko vai foi le hangi me orilo mai kulanga ole. Now, how safe and secure is this in terms of information? Ngai ole ale malutia ma le malu pui puia. Ina ia whailoa i o kakukangaka. O mai e awa tau te sua matamuli, ma awa tau te atu matangi. E malu ako whaamaunga matulanga whapena e le mawhaionga o mange ai kalangoa ia o e shopping center o Tarakaya. E whaiona whalau tele vangare. Ia, o tāua i ole fasili ole fasili foi lea, ole mea foi lea e a foi e whaitete e mātou. Ole mea lea lai onga le ingi assessment foi le o aku a inga i le ofisa e o mako i le lako fale. Because ole a foi ole la kalangoa i le, you know, issues here. Ia malokai ia le, you know, le trust le a kako ainga ole mako you know, ole mako fasoa ku ia lako e a foi e keep foi e lako ia le privacy o lako ole a foi ole fianga inga ma le service ole fianga inga e a foi e particular mo e maru puia ia le nga so ai a foi lo no inga la alfa mafala au ko ke au tau te popole yes yeah e a mea walanga o le fili le nga o ka ko Samoa ia o le puku sa o le ma e fai fo o walanga ira o kala ma senga fai so ai le batu ai fa uma mai so to fingaro e ma senga o fere kala lia e pole hafu lo makiva e le par palar fa o la fi ama foi mai fu mai uma ko inga mengi e fai ole la tu tatiala tu fa onga le au na ai uma en wakala ngoa e ai ma mai va ai la ile fia kama ma fa le kangi mai le fono e vaku se laptop ma se voucher mangia va pena e se menga i ru finga no de ru me ru li ai pero sa no es tu fine ya Maria ya pero me na o ma mato au danga a me se foi de val mato mo de malo the confidentiality agreement o la se tale fa so ya winga ainga ya ele fa na mato watu ta watu le ka de ya pe ta watu foi nis le na bound on mato the confidentiality there ele fo se ma ta watu no le se fe me o ya no lo fa ma le ta watu no a chat ya no lo sau kala ngar ka ma no ke do e ole luenga la le o ka ma sa no ai no alo ai será que se era kama ya la faitele la fotu ai ni si va en ai te wale o ma wa tu ni fa fesiti ya ole non nei fa manino ya mata fa mai al ta tu fa ta no ngal ni vanga fefi ma lo fa tai lo fionga siat ole lu verso tau ai lesa fa feeling ya e la fionga fo ya nei i vaenga leo mo tau visa. Lesa tau sanga tu le ia malo le atu no e afiu atu i oile le aonga. Ai se o sa ili le se tali mautu o le vaenga. O le alawa ua mai le tali sa o mai le mato pule foi po naitina felo fea ngai ma le vaenga. Wana o ala la ufa afisili le mato pule sili mai o le fono. Ia la ala ufa manino mai ai ma fa alona lua mai ai le tali sa na o tangata no fo mau i New Zealand ma tangata fo una le sixeni e mawhai ona le stala i courses ia i le OCA. O nai tangata ia le malanga mai le work visa po o visa fo nga le whainga ruenga. E mawhai ai sila pea i pesiaki lau visa nga whainga ruenga po i sawa i lalo le ingua fo nga le allowed to study. Mai se visa ngale visa whainga ruenga. Le tarusanga le pule to siaki le visa whainga ruenga po o sau i lalo e peke fatanga o ena ai awa po tulanga aonga e talia la pa foi o nai sinta mai fai upuanga i lalo lo visa ia su mai la ia o ma tole i le numela iva lua Ascot Road mangele e totala ma to ile asonga fona la stofi le afale valu na ile fa la fiafi
le maua mai le au nge fa mole e text mai lava lo swa fa atoa ona tama fai atuala ia vili atu fa so ta ia tu mau so va no te fio mai I amato le ivalua Escort Road ma na ia fo na tato feilo ai ma fai fo se feilo inga ma faia onga fa ka muta po le faia onga le health and wellbeing ai fa malulu atu le tato pa ia malu la tato atu no le ase tala sa to fa fo mai ai la fo sto sila se upu mau atu po se ngana fo le tauta mali ila to fa fo le ai o le mato tamo fainga lava mo se le lei a wao alum whanau ai whaftai atu lava lau whionga siata mo la noa mo le atu la whaftai le pūlenga o le TAUTAI A'E ma le Bluwave TV mo la noa wa mato mawaina ne nea fiafi mato tu whaasoa tu ai mato Finia Maria ma le uso fo ne ya Ridley ia le atu nuua ia alofangia le atua whamanuia I tatu tina mato matama mato fo ai maisa au na le li o lo au na lo tautuaina le ekalisia manu ia fa manuia le atu ia to uma sa mo fa fonga mai ia talo mo mato o nanga ngai male fionge asiata male fono male osi ai wa lava se lumana manuia o tatu tata Samoa fa taila o fionga set malo fa taila fa tele ia la foto la no le Maria io langa Tassy ai to tele mato to lutama ia ai Tassy ale au fa pai lo tanto proclame ia sa no fa I fo ia ai le fa o tu sa ai singa wala ngobla fa ta ko lu ngai ai singa ele Whaftai siata ia foi o la o te talo atu I tatou ainga a whai ua pangatia tele whaamomole a wale le whaatali contact e tele le a foi le sosoani o lo maua le fono e mwhain whafso o tae le o 800 le talanoa service e mawhai foi ona whafso o tae o sao I le office le clinic you know le office le GP vai le receptionist e talanoa iai o le tele o ainga o refer mai ua big problem big problem so e mga amia mako wa aia tulo wa mata ona faale tonu ona vavelolea ona fafsota ma Mosef Soswani faftai le matou team malau to fasiat alailoa mo le afo mo le program le usau no atu le fionga ya se tatia fo ko lo ngia so le mate tau I sa taua Eyo. Aya ole nei nu e le ngata le mamau. Ole au le yo ka kai o mai. Ole usau no atu le tabai tai sini ole unanga le fono. Awe te matamuli fa ngara ngana so mau ke ma. Eyo. O ye se mo mianga. Tulanga tau le fanau po le lava mo ti util fasoa pili a onga. Kau sanga fo. Akiri fo mo le ai wai iyo. Awal fie fai ka mai ki ai ka muso kong pili ko mai. Ya, pa so taile unanga. E la tofo o nai tina no foto Tassy manai fanau. Tato uma se e au ka wola au fango. E foi le so e la ile so timunga. Ai awai le tau fia va no o le mafuanga le na fuaiona. Ia nei sa Maria ngale le mala to onanga. Ya, e fiso soani awa fo ina tato ai nga matulanga fa pena. Ya ai fafta ia tule ne fia fia o kala lenko pek budi ile rua to isi rua to fine ya Maria. So de kwale anga ngi ko verso le laptop mangu ngaro mai foi le laptop do mai. Anga umano po kala me male anga ya laptop fa penga. La yo ke nga fa fa penga fa lo ro au fa tu se laptop ya mai ma. Fa mo le tu le unanga. Samoa fa ngalta to unanga o le atu na tu lumale numero le 800. La to 800 nampale ta wa. Famoso selau. Ia. Solo ono fa valu. Ia le na over selau tolu ono fa valu. Le la uma tu na tu luma. Bili wa umangisi au fa fisili ngai ke muso e fai merkami fai uma lungo de telefoni. Ia pe mai alita tu programa e pe fatili mona so tao lang ole uma ngava na ta tu tanga ta finga. Wenga anga le mai le tu ta tu malolonga. Fo mai malolonga. Tato woi tato news update ele nei vanga le fia mo le tei fa to fa tu le vanga le fono so I fo mai manu mo le fia malo time let's go now rock it up rock it up
Tasi Market. With 3 locations around Auckland, you can get fresh produce from farm straight to your table. Grab a bite at Tasi Pacifica Cafe or get a new look at Tassy Barbers and Salon. Tasi Market, your affordable local. O fia whaatausa o whale mo le ulu wa i taimi. O iesau Kiwi Saver, ma e sila fia ina o na i tūle lei. Ai fia maua se whautuanga le lei mo mata upu tau teo ngā tupe, insurance, po o Kiwi Saver foi. Whaafe e so o tai, le au nanga ale Afi Advisors mo se whaatalatala noa. Meli mai i le Facebook Messenger a le Blue TV, lo suwafa, ma le telefoni mo se whaatalatala noanga, ma anga vaai lo suwafa i se sei mo se telefoni fau o le ituainga o le iPhone. Text i le numera o lualua, ono I vatasi, 5 tasi o fitu, and be in the draw to win the latest iPhone this Christmas. E fia le PacificEzy e whaelo atu lana whapitoa e whase fulu whaelonga tupe tai lua se lau tala ako sau nia mole masina a tō November. E se fulu whaelonga e Seana I aso tō na I o vai aso te Tassy. Awane ngalo on download ma whao ngā le PacificEzy app I lau telefoni whawai. Ma lafo ai au tupe whamomori e au no ma sou toe taua wheo se ofisa pe tausa ini fo se lala. E whasa oi nai lo taimi ai baise o taua tale penisini. Olo wha ngā soro whapitoa e nao le 5 tala al te tongi pe a whao ngā ina le PacificEzy app. Ai olo ava no pele direct transfer mo tupe whamo moni e whaongai nei le telefoni. Ai ngā whaapitoa. Mo disa whamtalanga bala au le telefoni o Valsalau o Tassy ono po telefoni masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha po le lua fitu ono fitu iwa varu wha. PacificEzy o laupa anga mo tupe whamo moni Samoa. Let's go now. Rock it up. Taimura wati lea ua tājonu lava le itu lai ono I le joe taliu mai ai o le tātou Porokalame o le TAUTAI A'E I le reivahenga o le afiafi. I le alofa fo I maleanga le leo le tātou matai sili I le langi. Ia, mai se fo o le tātou whaatatala noanga masi vahenga le unanga ale fono. Ia, mai se fo o le Oceania Career Academy. Ia, le sa whaatatala noa joina nisi fo o tamali. Ia, mai se fo o tamaitai sinia. Ia alo fo o le tātou o tunu o lo o ngā lulue ai. Ia, whao ngā iau o unanga le lei. Ioi, whao ngā nei o unanga. Mai se lava tātou iau te ronei. Vai oi ke ua ngā o lo whaakarikari news. Ai umaenga. Ua e misi le pasi le tele o nei whaamanu yanga. O lewa o toi tango e toi whaalaua I tele e tunga le whaamanamanga ma le whaamani nonga o unanga nei. Whaafai ngofia e tu lava. Tātou ainga Samoa. A mo mia fsoswangi. Ioi. Wa le lava le whaasoa. Aua le apiusinga. O le upu tu sao. Ia ma le tu alalo tu sao. Aua le apiusinga. Aua le soonga whaonga inga pe a le mo mia. Ai a whaape o le te whaafonga mai. E te mo mia le fsoswaninga I le uti o le whaasoa. Mo whanau. Ia o onga. Tūlanga I pili. O whaonga mo le tūsanga fau ma tūlanga. O varu se lau. Tolu o nono. Ono whaavalu. Mala au ngu mela nga. Na tango le whaasoa I ai vanga. E o atu I lo mauta maru lawa. Uti tūlanga I tau mafa. Vaenga o le whaasoa soa. Walanga I kusa po. Kei minga I soifuanga. Whetua utala le tatoa tui tato updates. E po le a lo wa ai aku e fia se laura kupele sau lo account. Mai le work and income. Po le IoT. E uma e lavanga kipi solo I mea uma lava o le fale o ngai au tūlanga fo I o higher purchases ma me whapena wai kongi ma tūlanga e uma e ngā mangai ai tā lafu ma whaasoa a whape e whiku se launga ngai vai a kōlanga palasia e anga pō e malama ere kai au ki roki koe kiro e ngā pētoi se lau mauna tupu
Wa le lava fa so. Awa e fesiri mai ngai pe ma fu isia. Ia ele ma fai fono tatu to a mia so ma fa sala so tu nai inga wale le inga fai so fuanga ma le inga fai fa so so. Ai e au ngane e tape nai fo mo tai au alo winga la lata fa mantalanga. Mo tatou la ia ile mo mianga autu. Ia fa nga tatou au nanga ia. Mai se foi o le tama a fa pea o lea e ke ngofo ai waka kaunga kau si ikia le volau ingidisi. Wa te tauna si itia le volau ingidisi. Iyo e. Ora ngā lavala a mafu ale is ma le was ma le mea uma whapena. Wa te tau fo ina e moe mana tunatu so iere moe loloa. A wa te tauna whao ngā au nanga nei e asi ave se courses ma mea whapena. Iyo e. Ai le o le vave e isi me vo au nganga a le fai fua. Winga la tala ia fai fu wa fa pala o mai masani ai le o langa fu le fia mai le ping. Ama ia le fia le o langa peni matatupa a vere ki nga o le ainga wa o to tele le ka ke vai ngi. O kama foi e fai o le musu e ave se course. Ai ka fai akure ki de fafingi. Ai tau fa tu fafini. Ia no fo kura o fale so o e fai la o course langa ngale le ia wa o nga ia langa ngai ngofa fa vanga la ikiki. Anga e la fa vanga la ikiki mai ia wala upu sa wanga fa sola la ikiki ya wele pengi ya ke au i de memo lunga ko fi alu ye. Ia ele u matu tala si tene po si le ko o alo fo mas marolo vai ka ko ye. Ai o hava no nei. Mo tatou e me se tatou i o urungari la iti. Iyo e. E o ngale mo urungari la iki makamba fo ie. Awe te popole fua pe awe ngi mo ya ka ko me fo le mo mai le news we ku kuila o ar kilo kongor farsa ai tu yele u. Ai fa pe ai mo wala va no ava ngore le ia. Ave fa fingi ave ki nga o kamaki. Ai mana o fo yo life to iyo e life ai lele lava fa pe alu ma ave pepe wai ma fai anga fa fanga pepe kongo ko se awa re mia nga ke manga o ia va ai mai yar fa ya o nga ma ka me kia o ola fa ya kuri le kos ma fa fanga kwani e se ro wola le anga ai ole unga anto o nei vai nga uma fa o nga avanoa o nga va ngo ka ko mo sila auto isio tato wa tunu Samoa le fa to a mata na introduce le fa ko a ka fa ofia ko inga fa inga ngi ole ale wingo la utala le fa to a tau fa masani tato to inga fa inga ya le amaka ku pro ke kir milionga le amata tu wa inga ya tato pa mana ya tato tulanga a ruwa wa masangi wo o ya tato tulanga oi kasi se mea la ya o nga fu tato fa na Samoa. A o kose sla ye fai nei e ta ua la le ngo fa manga kuaku ave ia awa e refialu el tama ma wala va no ave tina e fere kos io ma tulanga fa pena ia e fo ile si mentality ngo sa wa si fa kwala le wa new sa yo update ma do nei new sila ngo ka sa fo ingi e ile si mauna fai mai se ku kusare ku pe mo me le warehouse kulo ele va au tele o fa ya tua a mea langa ko kere ka ku kam fanga una fenga wenga warehouse pa ole lawa manu ole fa mulio atu le wingo tala e ye ma ku ma kanga ka o mai ngi kamba fo ye ka ke ka mo fa ye tu le fa na we o ye fa la tele a onga ma ave courses ma te ya ke le fa mai si a mo mai ro singa va ngo ngale ngai ma ngai ku kusar ku pe ngai mo me mar ku pe maybe sa o lo manatu maybe sa ai fo ile skanga ka ke le inga fire kala le ona fo ile fo ilanga o ioi onga fo i ole meare sanga ka mai le yan le tu sa ode misa angare ale sia vedengi ngai mo ke next to ai misa maron ko ro kama ro na e fa kwa fa fingi so ye ke fia pouco a fa longo kwere i ele umangi ha onga le fingi ele fa ye ko ma hey, oinga. O e manga uma fo ya wa. Ko ngana ile ya onga wala ile oiro ya fa kuro maranga kingi. Ese e fa manga. O fiara nga kaira wa. Mo ye. Ai anga wa kari tu.
O le form 2. Alkoi, o le form 2. Au fiu e mafau le upu form. Amerika mano. Uma foi. Uma caria tu. Isso ia. Par kamano ali. Misiri form 2. Ya nga. Ora ia tu na. Fai la ke mafau fa ia tu. A wor fa ia tu nga ko mangisi malo mafana. Ai tu lei fa na ia vanoa. Ma wor fa kamuta. O fai la ukala. E si tamai titi o le mātou nu. Ala oropo mongi hare alo waku e wha umai o tatou atu role nisi o tatou updates. E ka mei kia ora makongu. Ngau wa ai ai. Ele ile leilanga upo mongi ya. Ele ile leis ka meki lea. Ia ka malea fo ile le kopi e ya hau. Ia ora oke ka ukingo kwa ala uru te uolonga ingoa. A male ore kopi e kia. Ioi. E matou wa onga matulanga whapena. Ngau wa ai ala iai. E umaele ile lei se tūlanga nā lua isa ngā o ngai lunga. Lau whapenga aku. Ai ai le kaimi ngau wa ai ai Samoa. Inga ua uma mantou wā onga. E le kaimi ngau wa i Samoa. O lai kā muka la ukamalea. O lai kā muka le kampangi. Ngā mua irunga vangoa le kampangi fwele le fletcher i Samoa. Ia o ka akarea moka maka keula le ngā kaimi. Keula isi awosia. Actually, fia fo ngira upapa ngare ka ili ma fa mai mau ka ili wai lai man ko la ke mana mai le tulanga na to wa o ngai ka wai roko mo wala lo fa pu ro la utala o lai auskari er ke mingi ke po perf ele la kamale Tassy le milion ya la ye ngai kon kalaki ka muka olana fainga ruenga nga sa ye le flector nga mauai male ava noa e alu i pepa whainga ruenga i au se kāria. Ma whaalau tele ia malona tomai. Ma kua kaunga hare kā mukar ka malo. Eo. Ai ngā alu whaalau kele lea onga. Lea lau te whai atua i le taimile nei. Ia ere se tala pa ole wau kaki fia fio kai ka fu ia e kele a ka uongo wola e fo se ai ngai tau ma whai ma tau atia. Ai ore soi fuanga ngi. E kau ke le rumanga i manguia uma ma ai foi penkala. E le rumanga i manguia uma ma ai penkala. E ile sikanga kai le ma ai se penkala. Ai o ka ngi me o mawai lima langa ese ata le ni ma me alofa. Ioi. Ai o le mea wa ke le nga vevesi e le mea. O le mea le o le ma ai o penkala. Ai wa kili nga ngofo fa maka kupar bengala le fanga. Ya ta wala le ave o tatou koses ya mafsosani. Tatou woi tatou update mai Samoa. Ya o reportia mai Samoa le fasala inai o le Samoa Airways. Ka briva le foi le mai le fainga malo America Samoa ese sala tupe lima se lauta la America. E tusai o le whaatangaina o le suifaipule ia po o le sa avea ma minista lango o le matanga nuengo o leo fionga ia pule e whimata sua e malanga tui Amerika Samoa e au noa ma se pemita le ala ua koe whaasanga mai makama ia whaasala loa ma le company vaalele awai o mai le fiafile nei ia maso fo i tape nanga mingol prokalame o le confuse ia o lea, o te fia whaasoa ai fo. Awai, tatou prokalame ia wa issues ma vahenga whapena, tau te tera noa lava le issues. Iyo. O le fisiri ngumera kasila i lota mawhau. Ia aina whawhiwhea na alau o le company vaalele. Sa whawhiwhea na alau o le company vaalele se tangata e malanga atu e au noa ma se pe mita. A legal travel documents. O le vaalele foi le sa malanga ile e fionga fai pule. Ia ele o se vaalele private foi lele. O le vaalele ia o le vaalele ia ale turu. Samoa Airways. Ia ai la tava ia tuna i tala ia tustu si mai tonu si o tatu o turu. Te o Samoa Airways pol talo fa Airways ia.
Ai o le la ua whaasanga mai la, ma whaasala. Now, o le whaasalanga le mai, lima se lau US dollars. Ya, ka iro la ia ta itaia. E ma fua la utala ila ufa ia tu le vaenga lea. La ufa asoa o te fia whaasoa tua ile tūlanga le mata upu lea. O whaamaka e ma mawha lea koe ngā suri kūra fongu. Whaamata ma mawha. O le ase tūlanga, o le aso general opinions. Whaamata se sori tūla fono matua ma mawha. Ai sila ngai koe ngā whaasala lea mai ei. Ma le whaiunga lea ua le tūlanga foi le whaiunga lea ia le tauto mai ei. Ia, ngai kangola ia o ia e whaile wait ma le mamafa. Aka kiro whasalanga le pese traffic koe kiki ape o traffic infringements foi ia le ngai aka kou. Ia walanga o le speed ia mātou ni usila o koru se lau pe a matua roofless atu lau ave matulanga whapena. E ono o le tu ai ngā lau alunga na ngā whasa o le o lau salakupi. O te le oiloa ai te le tuatu walanga na pau le whamatalanga le news update na maua mai lau tau mawhai atu 2 days ago. Ai na whapea mai, na eventually lava, na maua le pe mita. O le informations lea na au mai. Whai mai na tuai, it was just a matter of time na tuai na ngā isu, ngā vifo le pe mika. I le fo isa tāpena ina le pe mita, whai malanga tuai le whionga le whai pule. Ai sa kauhu ua kurawa le pe mika. Ia e ui o lea. O la ua already a pe ua la asia ia tūlanga veo poras. La waimana tua. E ui ana whaamanta o lai ai lai kau wile ingoa Samoa. Ia Amerika Samoa. Ia ai leanga e whaamaka e pipi iki ia ai mama o ama ese whai ngā mālo e lua. Ioe. E uso. I leanga nuu ma le whaatala le leinga. Ia o whainga wha temokarasi ma wha porkiki. Ia ese ai la ono o lae o le territory o Amerika. Lono winga la, e ia la le tū la fono ua ngausia. Aur fisiri ngai roka mawhau, ba tate fisiri fui whapea. Ia, whaamaka ua o whetaui le whai unga ua. You know what I'm just saying? Ia, ai whaafikai le whionga le whaipule wā le tau maua fo itala. Ia, pena ave eise whautuanga e whaila na whai unga te tau. Ia, te rosa whai unga te tau le na ia whirifili o le aia whaamahawai. Male ave ai o se minister langolango. Ai aka kiro la i whasalanga walanga ina ua tau mai le me lea ma whapea mai walu e le se pe mika. Sa o ma fau se matua sa mala o le a fo i mai. Se makua o ngā honga o se whasalanga. Ia, lea lai sau. Ia ngā lima se lau Amerika. Ia, which is te longa lau already sort out le tūlanga lea. Ia, aina ona whapena atu le tūlanga o le vaenga ua tūla i mai. Ia, whaafitai fo i whionga tamai tai pāle mia. A ele tangata na mawhasoa. Ele tangata sa mawhasoa i nei ia. O le wali ngā mare lau alunga o manatu mawhina ngalo na i fesili e whapea. Pere ua vave whai unga a le minister lango ina i langa whaamawhainga. Pere ua vave ea ia ai pe o lea fo le tūlanga se ia. Ia o ngā vaenga ia i tātia tual whato whala inga. Ia ale fo ia le whionga le minister. No tom whai e mōsif so ta inga ma le whionga whipule ai. Whai mata sua ele sona nafi. Pei ta isa pisi nisi o vaenga o ngā luenga whaal malo. I le motele sa la whai o lo au wai ai. Me se fo o nisi o tūlanga i le tū malo. Ai o le lala nana le mawai se ma taimi. Ia ai te taro lava fo. Ia ina ia maua se taimi ma se lao o luma. Ia i le fo vaenga. O le isi tatou tala oto. O le tūlanga fo i le apili lea e lolo manei, mana tua fo. O le whaila ua tau maua atu lava. O se aso lava e le o toe mamau. O na lau ina ai lea o le unga o le apili. O le apili. O le apili lea. I le luina e le fonga fitala i o le unga le whamasidonga. I le toe whaafo i mei tonu o le whaipule le pāma, le whaipule whalea ta tonu. Ai i se tasi o vaenga lau walunga o le whai unga le toi fo i mei i te tonu o sui whaipule nei pole tai o le tua ngai ma le tō whae le pule.
vaenga o le whaiunga le nei. O lea tangia mai e te tau ona toe totongi i la ua, ma toe whaafo ilo la totongi. Mai le aso na a mata mai ilo la whaasalanga, back pay. Te tau ona back pay i la ua. E a le tau o tata mai se saunua ngā le whionga le tai o le tuangai. Ia, pei e atangia mai na o se vaenga lava o le totongi wa mawatu. Ia. E le i maua se so ta inga fo i ma le whainga malo, ia, me se fo i le whionga i le minister o tupi. Ia, ma le e o wia lea tu inga mata uputulanga tau selini. Ai, e le tali tununga le atau sa ili atia. Ia, po o yeise mafuanga i tu atu. O lea to alia matulanga whapena. A o lo o talia ai lava, ia. Tapisa lava fo inisi mwhapea mai ai ola ua. Ta o tobo tau maua singa update po se tala e winga i unga i o whamasinonga lea. Ai more tātou live lava ili nei vaenga o lea fiafi. E le i maua lava se tātou fisota inga. Po o lea tonu le i unga ai po o whata oto mai foi. Walanga o lai reserve po o lo whaaleo leo ina. Ia mo se aso e le oto e mamao e le lawina o le unga o lea mataupu. O le isi mataupu na tūla i mai. Ia, i le update lava lea i le mataupu le nei, le tamale nei ma le hit and run. Ai, o le mataupu le nei, wala walunga i la uwa ia tufo i le. Ia, o kaimi ngai le o toi iaia se mea o foi lele o lilo i le social media maturang whapena. Ai, e la nisi o vaenga o nei mōli maumana i nisi o whamatalanga na o mai fo ia tea. E atangia mai ai ia le vaenga lava i le whaalave le sa tura i mai. Mai akangia mai. O lea i ai mōli mau kuku. E ese mai. I le mōli mau o le tama lea. No whaatata tu whapena. Ioi. O lea na whaao o mai fo i nisi o tātou whaamatalanga i se mōli mau whaatua ina. E mafua langa o wakua le mata upu lea. Leanga o lea tangia mai. O le mori mau whaakokua inga lea. O la fu e tā pena i le taimi. E awe aire maka upu lea nga iluma. Mao o ai kai whaamasigonga. E ma e ura ka whaalongolongo a kunga i le whaasaunga o le whainga o le mori mau lea. Ai me se fo o le tangata lea. O le tangata lea. O lea na te sila fia ina le lei. Ia, le si ka ia ngā ufaya tu whapena. Ka whio lai, ka whiwhi. Ai o i ngā au le maka upu le ngei le whaamsingonga. Le ala fo ilana nai a fua ia tea ula vai me personally. Ai eise mea uke ngau le keisi le nei. Lai o kere ngau inga ia upu tau tino ma upu tu sao. O te leo nau. Ina ia turi au puina le fionga fo il whaipule whaleata tolu le ai. Ai o ke ngau. Ia su e le ami o tonu. Po o ai kongua. Nga maliu waire kamalea. Le sunga ia du au. A o lea la ia iaka ngaka o lea. E moli mawinga le mea lea. O le popo lenga lea te whaalongolongo a duai le taratala noa mai le tangata lea. O le popo lenga le iai. Ia kulofo i whekula kakala lea a whaima lape fo i mawhapea mai ai whapea i eise asiata i le mtanga ruenga o leo. Tulou, e leo sa tia ma vele fua i leo. Malava. Na o nisi. Nga o nisia. O le polenga le iai na inisi fo i la tau. E o ele fia o e whai kuskusinga ma o i la kofa. Pe, pe wakau le fia o wana no ta fautuaina foi. O le pumongi. E vatu e ar fautuanga e a tau te leo whainko lo ia pe ko ki o e whamakala ko kala i official leo. O le upula e au mai, asiata. Se mo ke fia o. Ai ama ko whaalongolongo akula e le o kaudia mai, e le o whaamaongia mai, e le o karia inga, e le lava makulanga whapenga. Ia le kangaka le pe e key witness. Ia o e mauke whaike ke fo ila makau pole aku i mako aku fo i o le alavar mea o le ao o iai fo. O kalanga. Ai whapea mai. Ai mana ia telepe a whapea e ono au le mata upule le whamasingonga.
Ia nga mawhai lo lea nga mako aku mau ke kuku lumu mo le whamasingonga. Mawhai ia mako mori mau ia. O le mori mau la lea. Ele o se tangata na vaai kai pe o le mori mau sea mina ia manino. O skasi leo o mori mau. Ele o le mori mau le ala foi la lea. Na ona ufa ata tu es foi le e hinte datu matau fa ailo atu. Ai le anga le mai ngone mori mau lea. Ele pe yo mori mau ka foi le nga mori mau mai ko si umu fa mai ngala ko eva ko ar pa po vi po le tu ro fa pena. Ele fa pe nga ma mau singi. O fa ngone mori mau lea. Nga ka ua ko ele sa ngo fu ai ka meki ko o lua. O le sikasi. O le tangata le na alu e fa au au le ave ngor ka vale. Ioi. O le kasi le nga alu e fa au au le ave ngor ka vale. O le tala fa va o fa longo ko le kasi le nga alu e fa au au le ave ngor ka vale. Le na fa mai na momoli e sitasio ma fini. Sa va ai ai le mea foi le longo winga la. Ele nga o sempe a fa pe ala va a. Ele nga o sempe. Le kanga ka le eyewitness o le mea lea. Ia pe close fo ile eyewitness. O le mea la le kupu. O le kaka lenga sau ngea maile mori mau lea matalitala noa. Ma maile fa atalitala noa nga lea. E aka ngia mai. E yailo na tau so o tanga ngake sila fia le le. Ia ka ke muso fa nga filu pule ala fa ala fia. Po le fo i o lo ngofo ngu ele kaukala le mea lea. A o fo i ngai la ia te au lava ia la utala noa tu e fo i ko e maile moni mau Sam. Ma o fesiri ngi ai kamale o Samuelu. Po o fea o ia ile ka avale le po le aso na tari tonunga ile ta avale le nga ia va ia. Ai sa ia ka mai ke au se vai nga fa pea. Na ave le fale insingi ai vai usu. A o le ala o maile moni mau le si le moni mau le la mau ia mai ngai. O i kongu wai vai usu e kupu mai eile vea. Le eile vaenga lea le ili tangata le nalo e momoli ia le. Ia malu akua ia malu ia isa vai mamali wa ilo isa vai. Akona maka ukia. A fai foi lau whaafafonga mai le tina o si tama le na mali. Orka malea e leu mangingo aile o ianga soa. Tulo ilanga ia kala. Remember, o fam kalanga le mai ele o yesa soa ai o yesa fa wa ma le tofo o le ke au le kilipi fo ile ale I've got all the recordings send mai ele ai nga ya tia le ai nga le o tu au na send mai e ma tu o tu au ya tia mo nga antis ma angos na send mai ya tia o le kilipi le ai o mata no nga ya le amatanga le le karanga nga fo ile le kongor ka vali le nga do le ka vali fa au le ia tau. A le la ua mangu kongu mai ala mori mau ia. Mori mau ngei ngo wanda ile amatanga. Ma lia ia. O mori mau ngei. Nga makua ia o wanda ia ile amatanga. Po o fea le au vaenga ia. Nga pisa. Mana tuofo. Ia uia records na awa ufale tangata fasala lau ma le Blue TV. Fako au falongo ale ia Sam. Inga ua saura o prokalame. O pumongi ale mar fa maungi foko farongo ale kakaro Sam. A o mori mau ia nga o mau mai le amatanga la vale fa kala ngo le nga sia soro mai pe ole ainga o si tamale o mariu. Le nga la ko sia inga mai e le kamale nga le aver ka vale matulong fa pena. O le la u ka farongo no ngule mengo ngi mau mori mau. Todi. A faye fa maungi. O le wa a maka nga feoki ka nga ka ia e la ko ke ufiufia. Ia, o tele walanga o lena tau mai whamai. O si kama lea nga halu e avele ta avale wha au ina ua mai au na tupu le wha ve lavi. Alu loa avele ka avale. Wha au a kuwai mo mori eise ka mai ka ile sa, ka mai ka ile na whaila na tala vo ile le whamai. Po ha mai si ka mai kikile nga la vea i o ya, i o vai kele, karosiele i oti. Lela nga halu kaka le haru mo mori. Sauro markaka le sauro aver ka vale ngai. Ora tu ke o ka ua kwa po yo ska vale. Ai sauro ka le sauro aver ka vale ngai vai usu. Ile mau tol tangata le te fa le wo fa ya ko fa kor kala le va ve ya so. Ke fele le yangi melilo.
O le fesili la le fesili lo ma fau. O alu ro mar kama le fa ma waru sa vai. Ia. O le upule uta umai, wa mariu. Ia au kero la sir fia fo siong kinga wa ai waka wer kama le long kinga. Langa pat le play le aka. Ai si ding fa fa ngofia fa penga. Ai wa tango ta ulon tina. Le ngei me ke le ngofo mai. Mana tuala. Vai aso renga ke ngei. O ilai po le so ngofua e po le so lua. Le sa o fa aso aku ai ile news le breaking news le ngafa makala mai le tanga tele ni o Samuelu. Ile sia o kara ngoanga ku ngai ai. Ai ka ua mai ki au le mere ko ki aku pu ya ko ki akila nga ako va ku fa fonga le tunu. Le nga si ia ile fala. Ma ave o ma avaku kanga ka ole ku nga avaku. Ka ser kilo ko fe au. Ulo fo ile u failangi lang fo long. Ka ser kilo ko fa fe nga ngai lo le leia. O ka se mele nga ngai le li le. Nena failo ia ile fe au. Alu ka ule leo. O le winga la le fe to ila utala. A le pato a o maua sia fa tala na le la. Wo ki le siria di ilea e ongo avea mori mau kuku. Le la ngaru avir ka vale. Ko fa pero no ka ma fau. We. Ka se foi. Ia. Ka se foi fa ngone melea. Le walua ya le ngaka ia malu ma. Ai la malesi le ke fa longo tunga. Ai la malesi le le kanga le nga furu ka vale. O la e ola pe kai miringei. Ta fa longo tunga ia ka ke muso ka u ku le fio anga la o kanga ka ngofo i langa te. Popole fo i tulang. A o la ngofo, la so i fu kai miringei. O le fo i la ia malitanga ta le anga le fale insingia. La foi nga ki ngofo uma ma story ngai me now ola officially la ilo uma fau. Ma fu ngo ka ngova vali ku fa pengini ngi maka. Ai se ala va wo ko ngofo ai mangai me. Ai se a wo to nofo ai. Ola officially ngo merakasi. A fai ele ka ua kerer ka ngaka le ko ke pui. A fai ele se ka ngaka e maualunga sa kou ai. Ai se ala a tau so nganga ai le nei mea ma tau loto ai lava a ua whioki. Turo. Ai se ala va. E mafuanga ka whakula ka kala lea pe ua vavala mai a le tino mai o le ngei maka upu o se te leo se faa lilo lo ikua. Nga pau le ngei o le hit and run. Ua matua mata utia pei o le suenga o le mapu. Pei o le suenga o le mapu. Pa le vau makua. Le suenga. O le mea mua alea. Ko ki sile fia fwere sainga lenga so a masinga neng kiengei. Le na maliu mai na i faleata, i vailoa faleata. Ala wa mawar kangaka. La wa mawar kangaka. Aole ala vale mea wa fainga taina mawale nei tangatana so asia tamaititi. Ai a fa apia ngei la e mongi kala ngei le au mai e nei moli mau fa pe nei. O laia ia e la lau te fa alafia. Matulanga uma fa pe ngei. Why 2 hours case is so special for ilele in the way matua wasa ki ai manga lulu inga e o a ile malo e o le fainga malo pale mingi o matanga ruenga a leo matulanga uma wa matua wai pinga fakula kakala o mai tala isi se fakura ukala le fa mai tala isi tangata o vai atu nei niso tangata fa ila koko mengi fa pea se ore le o asiata o le o makua ve vesi ai e o fatu al tala le e fo inisi tala no me ja u io
Are kere fo ka kor ma lo e karango fa pe fa mai. O le ile le wo vevesi ai. Makuku ai le afi. And I want to make this clear. Ta ua ia se i vakuara uka mai. O mai o le ile le wo vevesi ai le mea ma. Vevesi ai le lalo langi ma. Wa kuku ai le afi. Now, ora ofisili la ya o ele ke fayar kala lea. Si ofisili atua ya o ele te fayar tala lea. O lea le afi le kuku. Kako whaasua. O lea le afi le kuku. O ai le afi le tutu. Po o le mea ea ona o le tala noa i se tangata e ke kau i ai. Ma e mamae i ai. Ona whaaperola ia ua leangar kangaka lea lae. Ainga o moe o walange. E peo le moe vale a fo vale. Nga o moe o walange o pupulae o whaiaku. Tu lou wa leala i le pule. O leala i le pule li moni a iafi na so aina. You know, o kou ia kou ke whaiar kala lea. Tu lou wa langa leu ke vakuare suafa. Nga o moe a peu ke kawhao lava uewa le lau fau maru o sau wha kupure kala. Ai se ala ingana tau tala noa le nai tu ai ngangana. E pe ea tangia mai e tau te lea lolofa. Lai, koe whaafo ia kua ri kou kuku ngahafi. Ioi. Koe whaafo ia kou kuku ngahafi. Ave pea kou whaalupenga ma kou whaalanginga ngā. I tangata nai tau lau ke whaia sa or mea ngā or kuku reafi. Ave pea ngā whaalanginga ia e whikau i ere ngā whaalanginga. Pauale mea no whaatanga e rungo le porukala mele nei. O le whaakala ngoanga o le kakale o Sam. O le tangata na whai ele atua. Whai fo ilonga whaakusa. A pauale mea ese ai Sam ma oi. Pe a whaape ua mawalunga kele sorfanguare ki e mai ei. Na pauale mea ese ai. Leanga o si tama. E mativa ele tau o loa. A o oe lea i ke fia whaia kala ma e ika. Iau kera longa ainga whau o i sesi pānge ka mawarunga aku ngai lo o Sam ma na whau sia ma ua ele atua. Airanga sole e o a isi kai. E o a isi ka kore maa loe kalangore ko inga kalangore. Ewe. Ai au tau tala noa ili nā whaenga whamai ua vevesi. O ai ua vevesi. O ai ua vevesi. E kasi ale au ngā a kua o ngei mea. O le suenga o le wha maongi ma le ami o tonu. Isia ka mai kiki pau ngā. Ngā pau ngā o le mere kausu e aku. But I'm sorry. It happens to be a mention aile name o se tasi o sui mamalu o le pāle mengi. Ioi. Whamaluru o kuaila ia o e pea whapea o matua whaina lo fina ngalo. O no o lea mata o pule hai. Aua ke wa aile laua manu ai tanga aile whaamuli o atu. Aua ke mangu ma e mawhau leanga o rou kei, o lau o mamae, o rou kausonga. Na te eila ia leo o tau whape na o le anganga le iai nei. O le tau sa ilinga, ai se a ua mauaira kama lenga so are sainga, ai se a ua mauaira kama lenga so are kei ngai whaleaka i tuanga i mako, ai se a ua mauai isi la vevea mai ka avale i savai, ai se a ua mauai, ai le mauale me le i vaikele, wai? Ai se a? Ai a kau whaasoa aku la, e maa fuafo ina matu tapisa, se i whiatu lau whaasoa le, e maa fuanga maku kapisa. Leanga wa leva o nga saungoa mai le whai ngā mālo. Wa leva nga whairoa mai le whai ngā mālo. O lewa avaku le lo yasiri se i mai se kala po le alkulanga iai. Ioi. A le ala alua masinga, le ala akoru masinga o whaakali. O le umi le whaakali e ingia ko inga. Yes. A tonu o loo sa iri pea, ma sa iri pea, ma sa iri pea. But there's no harm or kakalongo.
le anga e kupu fa ku ku e kaunga longo o le upu mongi la se fa ku la ukala le o le upu moni anga le sau ngei la le kama lea fai mai lea mori mau fa apea o fea o le a kua i heile ko inga maka upu pe ua tātou ka ai alo i lalo ka peka ma ka kou wha maka iwi ei loa ai ka loka pea isi ave ka avale ia nga lave vea inga isi ka ngaka ka loka pea nga isi ka ngaka ai wha asa o loto le o le fo i whea rua i masianga me se wāre pumongianga e kasi ale au ngore mele feika i ko kele e feika o nga o le langa fua o le maka upua kangu yes e feika o nga walanga le mea sa kangu. That's the only reason e alengo feika. E pea nga whakula o whaasoa le lua e aso taruai. E whaamaka i le eksale kaksaka kaunga kou fia o le walanga ia mea. Whaamata i le tatau ono tau fia. Pe a whaapea kou ke alanga inga le whaamaongi. A o kou saungua mai, o tau taitai. Ko kiki reise ka ele a maka mai a Yesu sila Yesu sila fanga le akua sila fanga ioi ko kiki ya sau uma anga ilo uma ma ka fainga ruenga le langi wa sau a ko ma le lisi ale ala langa ku maka upu le e su e ai le ngara ve ai sia ka mai kiki e ka ua fo yo pelenga ma mai e longa fo ainga ai o pisi le ko ke kapisa e a mai le su ya mako ko ke kapisa mo ko fa fefe mai mako kukuli ai maisi tutuli ai maleo makulanga ai kasi ale au ngei me uma sei kau su ele a mio kulo sei kau su ele maula le la fi ale ala avatu le su engo le maula le la fi ai pie fa sanga mai ya au mafuru au e fa sanga mai ka pingi ka ngaka ia ka wa ko su ele le iku ai fa ka fa pele iku oh my good boy ora va inga le ke vai ko pe inga nga ka pisa ko au sesi io e ka ko inga le mele le karango mai ai sem fa u mai ro mfanga au o ia ingi su enga o su e ai la a fai tu lo a fai la e le ole fai pule fale aka kodu o ai se sila aka ko su e ai o ai se sila su e ai ngai maka au o winga na le ta fai tu ta ita ioi le ala nga le nga fai akura u ia fa soa fa malulu foi fa malulu atu fai nga malo fa malulu foi kai o le kuangai ai le ilanga o le matou mau a fai e kukusa le mea e fai e ka mau alalo e kukusa foi la ma le me fai ka mau alunga se o lai lo tor sa nganga la o fionga tamai tai pale mia o le tele o sa nganga le fionga tamai tai pale mia o manguia i o lo ko ye ke longa foi fa manguia ya lo ko Samoa Tasi leo sa nganga na fai le fionga tamai tai pale mia le sa ia sa ngoa ai le kai mi foi le nga fi ngau inga ua mai le unga o whaamasingonga. Ua kiuti i ar kakare sa pere skengi o whaamasingonga o whangoma suafa. I longa kaanga o le uru ole. Lau koe mai ar vaenga le. Whaamarulua ona o le ua Sofia whaamoenga ruanga i lau whaasoa. Ai, te longa ai o ngā maua se kiripi ngō kangore koe shea tuirunga. Ngā ola i lo ulotor sa unga o i ngō ulo ai. Na o fionga tamai tai pāle mia. O lau sa unga le ngā whai kongor pāle mengi. A o a vea aila o fionga masui pāle mia o whainga malo na tuana i atu. E ngā ua e kū malosi ma e ke e aku e le ka kaunga koe whaasaoa mo koe e vea sea vangoa i ai i le pele skenge e lea o whaamasingonga ma whangoma sua whainga o ngofo ka e le uro skulaki. Ke loa o lau sa ungoanga lea, lau o fionga tamai tai pāle mia. Sa koe a mai eise moe fau i o mako loko. E ka ua mako. Ioi. E ka ua la mako wia le au wha le kau aloa. Ioi, mako le au nobodies.
Io, mākou le au makikiva ma le au le kangorima. E kaua mākou. Inga ua e whaasoa ma e sau ngua whapenga. Ele whaapea ua kako le pale menge ma kākou ka ika e whaua kula fongo. Nga ese lea o se treatment o kākou. Mai tangata o le atunu. Lalala ngā a whaia u whaasoa. Ia. Ka kere kau whaia ku walanga a ka whaia ku ngei mea whaalea nganga ka sarko karafa pe orfia a ngeru ia. Ai ke roe. Ko iki ki aole poke ka kalo i le atua e fōa i mai se manga ku ki whaasoa. Mai se angi maka upu. Mongi ala ukara le whaia. Ko iki ao inganga ngei o whaia u fonga kalo. Ei ka kai moni maula ukara le lang kere sau pero ngia le kungu pea o ingo u whaasoa. Ka kia ia ka kou karamarie i e whaala maka le amakanga. Awa ngei kai au. Ei e olo mai mua mai nga whai mako kalo mea mako karangoa le lewa le pō. Pingi mana mako fonga kalo au le leia ngei o so. Ioi. Ele ai la ele ingo pia le fasa lau lea sau roa pa aku anga fika i runga le ai. Ele ka fau. Ioi. Ai mafuanga o whaasoa mo koe wha mangaku mea ia. Leanga o lea la au makua ma aka akar ka ngaka leanga la vea aire kamikiki lea. Ele o wango a pi fōringa mai ele ai ma se mea o suea. Ioi. Le ai ma se mea o suea. Le ai ma se wha lela moro au kurava. Moro au kurava. Lea langa koe ranga mai e la uporo kalame o nga ua saur kamalea. Ea, ma o ke whai aku mongi lava, ilo uwha maa ongi. Pe a peko ke karikongu pe ila utala le whai aku. Ea mai se fo inga ngai uso ia lea i Australia lea ngā lako kaure pua malafo mai ma whapea mai o mea ngā whawhau. Lei koe whafo ia. Koe whafo ia kulava kou saunguanga. Ioi. Ea lela ufa leo aku lau kaua kuanga re ngore kasi. Ea lau ko whamuri o. Ea, po e fo le uso. Ioi. Ela ukara lela ufa iaku. O ke rei ropo le ale mea wake iei fua wa kafe koko ha. Yes. O ke rei ropo le ase mea wake iei fua wa e sau ia ke au ma. Ioi. Lengo o inga ama ka mea manga kuora wingo la utala. O au ngā wala kusa o au ele issue mori maua se mga sau au mai. Ia au o ke iri kou whaasanga mai ma whai mai ka ika. Ela fo ilana ngā lenga kau whai aku ngai kala. Ai, mori sila fia. Whakurou ku fo ia au kou le ai. E le i ka ngaka ku ia au kou. Ioi. Le la au ar kamo le la kau kurou whaafonga mai ele tunu le ai. O le nganga ia. Se i kausa ili po ai kongu lava. Ai onga ufa amaruru aku ua saure kama lea o Samuelu malanga moni mau. Ai a afia mai mare suafa. Ia o se fo ere. E va vala lakar so kanga mo e. Ya la lea. Amaruru aku. Ioi. E kulanga fo io. O le vaenga o. Ai e peo nga ufa asoa aku ringa i vaenga o le. O le afiafi. Wa ese ai a lea maka upu. Mai o le langa la ngā whaapea ma le kele. Ma le kele ai o mangaku makulanga whaapea. Ua peia i ala ia lea ua makua. Ai a ka akia lava ma whaka oko kongu le whainga o maka upu lea. Whaao o i kai le maka upu e kau i le ngofoanga ka kaunga o iai. La le whai. Ma u avatula ui ori tātā longo. Whaukuanga mariku alalo i le whainga malo. Fionga ka mai ka i pāre mia. Leanga inga ua e malele le pale menge lau saungoanga na ngā e re ka kaunga whaasaoangi ka ngaka. E kuku mai a veongi ka ikai kulou. Alai para pala o la kou lima ri kula fongo. O ingango ka ngongai. Le aila o makua whaakau a lava o makoa ia ka kau. O makua ka hua o mako. E o le alala ngā. Le ala ingo ka whaiaku whaapera ka whaasoa. Ele nei vaenga o le fiafi. Lenga wo o mai fo ia. E o a fo i kanga ka lau alunga mangiso kanga o le maru. Wa amakanga sa ungoa mai whapenga. Se o lau poka la merea lea e wave vesi ai ngei le mea. Ai sea. Longu wingo o le kua o paka kua o kou mga ngao. Ia lomi whaangiwa le ali.
ia ngā kia I whakuala vai. Auangi I kako pisa iai, e uia o le mau ke whaalongo e le ia sao. Ale me mali e la ukala le whaiak. Si whakua la ukama ikala mali e lea. O kanga ka uma ia e o tanga tole malo, le o whaiak. O kanga ka uma ia ka me milo mai kua ma musu mai a ke a uma whai mai. I le vevesi e ngei. So le, e uma enga. I agree uma. E uma enga. I agree uma ea. E agree e me kasi le whama iei sem. Ia le ufak whapenga. Ioi. Kuse, or funny ngā me ke, you know, it's so funny. E umanga o mai whau kua mai a kia, uma mako karakala ngoa mwhai mai ke roe. Ma ngai ia. Ia e vai. Ia. Kwa yo kari ko ngwan mo mau sem. E se fa kwa ukale, mau kwa yo kari ko ngwan mo mau sem. Ulo wa e pepero fu ia papa pla ma ko kari ko ngwa. Ai vai. Fa pas. Ai. Ia. Ai va mai. Ai vai o le uso. Ia. Fa pasia. Fa mai fa pasi ka ke fi wa fa. Le hanga e corrupt. Ia le la bo ka fa ia. Leanga e makua, ma vai la kako iai. Ai la kako leo la leanga lea le whaingi. E umanga kami mai ma wha asufi mai ka ika ma. Ia. Au tangata nei, o tangata foi a le wo ma mai I whaipule whaleaka e lau ke malama nga ngalu lue mua ma mea umala ma whapenga. Yes. E lau whaeku, e se ngalana. E umanga o mai whamai e ngai sao uma, e sao uma. Mako mafuka o winga ya ma vai la ka ko ye ai la ta to ye leo langa leanga leo ka ko Samoa ai uma ai sa fo mai ya vai fa pasi nga me fa maka o ngalo ia te o or kanga ka le ka usu e aku o le wo ki ranga kanga ka kulo la ka ko fa pasi la ai fa feska me ki le fa fiska me kikilele wa alu ele ka kaunga. Sa le te tauna alu fu ele te tauna so ai se sikulo. Ai a fai fo I wa salauta. Kaurang kong kai. Ale wingor ngakala. Leanga o ke ioi ma o a menge mangko ke fai aku so o hala ukala lea. A fai a o ke kurikulia le amakanga o le melea. I am pretty sure it was an accident. O fa la vela fa fo sei. Ioi. O se whaala velave ngā kupu. Fo I le eskengi. Leanga o ke le I o e inga e kuloua. E eise kanga kaola I lalo le lani ngai pos kanga soifua. E vai ako or kanga kare I se Samoa. E vai ako or kanga kare mere sa vani mai ava mai. Se whakai ka I e lau wha akale. Pum. Le hai. Le winga ngā leo te whai atu ai lava uia. Ae ua mafua o ngā ma leanga ma o onga. Ioi. Le maka upu lea. O le umi fuanga lafi. Maka uma fai. E faa lafi ma ufi. Ioi. E a lea la akarkara ngoko. E maka ufa asoa kuai. A fai tau te fisiringia mai. O le ale aunga atoa lava o le vaenga asiata. O le tali. Ua fia maua. Se ame o tonu la veo ska me kire pawanga. I believe and I know o ke kari kongu ma o iloa. Sa o I mori mau I. O te mori mau atu. O loo soifua. Loo whao. Hale winga rau kala. O te taritu. Ma o mautinua. O lo ola pea le na tupu hele mele. O lo ola pea. O lo minoi mai o na matailua. Ma o lo tilo mai. Ma le whaasa o mai te lewa. Ia. O lo ola pea o ia. O le wa matana mamai tulou a whaiesa o kala I wa o mai. Wa oki lesi kangaka lea. Na tongi tupe a wana I tau tala ma waku waia ma fo I loa I ronga ai ngai savai angu sa ngai savai se. Iyo.
Ia ua iloa si ona tina. A o lea ua kami waru le sia li ua le o koe le sa ngofo foi I tu lou le fio anga ua ta ua ia ua koe alu ia alu la foi ngofo masianga ka fefe se mai ko gika ko faron foi waru nga ai ua ne ngalo ke rola le meu mali e lo loto ia a ka fa ku foi le mele fa mai ia la le foi koe au ia se ai nga ngofo ia a vai sa o le mele nga ka ki e ko re ide ko giki foi yoki ai avakule ave fo se kaula sea le ave se kaula sea le ave se kaula iku le ave se se fai pele ai ave le kanga ka le ku ai la ku fai ele de kala fai fe au e ia ile mele te na ina ka ulo anga umang ka fai mer fe au nga koe faula o ele ku alu ka ulo menga iyo ia ole vai ngale na ole ila ta fa so atu muli le information zile ola foi tuanga ile ola fa kuanga ya ila tou nei no fo mani fa matalanga ola fa kuanga ya o kongi ele ya se mea nga kia umi a fa pe fo ye ke sa we fa ku mai se kala se fa tu tala le a fa pe fo yo le te tau ma fa ye fa tu se tala inga ia kuua inga se tua ifuaina se le osala ele umi foi sa ulafi iyo ele umi sa ulafi le wo foi nangola uputu sa wa foi le la warninga tu foi o towia wa amata na pop up kiro kai merkovic ole me ole pop up kama foi mo pop up oso que ole fela ukui oso que ole fela ukui le ala wa avatula ula pata ina ola ula paka inga le la avaku e mo tangata fo ile pop up mai malako mori mau walanga ye isi mori mau o kale a mai ngale ma ngai ai muri yangi ole ako ai ole luor ko dul fama singa karunga ole mau ale ole onga pop up lo le la avatula utala nei a fa pea e iai se wha maongi o lau mori mau. Lai wha atali mai le lo yasiri. Lai wha akali mai le makanga ruenga o leo leo. Awa e le tari tonuinga le makanga ruenga o leo leo le uputu sao. Le ane sau noa le puresili o le whamasinonga. Ile maa whakarakala ile amatanga o le vaiaso. E iai le isi a wala o mea. E iai le mea tau o le private prosecutor. O le prosecutions. E wha au iai lau maka upu. Ele au ngā fo ile mea o le avea ma oio se kanga kalafi ai ke mori mau e fōringa mai e kei luangi me skele. O la ulu ile ma la ufautuanga ya au tōwi a mai mori mau. Vai foi la oi la ukala koe whakepa la ukala nga whaid kamare o Samuel. E ngā ua oso mai e whamai pe ma whainga fia saud por kalame e iai langa mau ma mea uma whapea. Vai foi la ukala nga ufai ai. E ke saulunga o la por kalame. E ke sau fo e whaari au fōringa. Ioi. A le mawhaila nga whaia o ele mori mau mea ia. Ai pe i tau te wha kua pola mai fo ile li kua ma tūlanga whapena. Ia. Whamai le pese a le. Ora kia maa fo i ongar pese lea. Maa fau tasi. Toe maa fau tasi. Ioi. A kongwe au ngala isi kua inga kamavo ie. A lunga le prokalame le tautai ai. Le anga e sau masa informations. E makua ka ngofo le ilalo. E uma ona tatala noa matulanga uma. Ona tapatu le tatalea. O se fautuanga ale loia le tato ngaluenga. Ia matulanga whapena. Ai wa mafuanga ukau varivalia atua le vaenga le na o mai ai le information lea. E whaakupu mangaku ma whaaloto tele ilo loto o e lea e anga le informations lea. Manisi o tau ia e sila fia. Awa lafi umi. Awa i ke lafi umi. Leanga o lenga ke iloa le mea sao ai le whaia. O leanga sala. Ioi. Awa le vea kako ma wa isi kai o mai fia mori mau efa mai. Asia tafa mori utele mana e taulo ungoa. Ka o kai. Ia, lewa uka ua kulan mea nga. O tele mana o fo i e whao ngā ina e se sili tātou au nanga mala o poro kalame.
e avea o se auala e whaolo a tau ai se mata upu. E le tatau o na alu whapena, le wo whamaninoa au whala. Le wo whamangingoa kula vale ai. Ma ngai ale avela isi ka mafu, sa o karar ko, ka ko rana fu ngai. Ia ka mafu ngai rana e, kamara ngai au ngai fia i mea ngā. Ai wha mole mole, if you ever decided e te au mai ni mata upu, again, e lau toe fautu atu mo toe tu alalo atu. A e sau e mai o se mori mau wha atu tuina ma se anoa. Awala e ke sau wha pa ole. Awa e te sau wha tanga whaia. A e ke sau marou loko. O ne a avero ia iau vai marou di malanga o le kau su e wha maungi. Iyo e. A e re o rova ia korowa e le fia i sia koi inga po sia ro makua le kau kua inga mai. Nga ke ia lewa ngofongofu mai. Siata. Le angor ka ngaka le e sa o ango ufa alongo. Ai vai laka koi ai momo mere upungo ufa alongo. Kamalanga. E la ka mailea au le velo ngai velo ia i koi nga information papi. Ia. Taurunga po kala me ne vangor fiafi. Te mana tufo. Wa uto ya fair vaenga le ai au nga fo i mo tatou le fa le au mai information so me fa pena. Ioi. Verify le leilau informations. Ona au mai la ia. Ai le olo mana tufo i le a me ka wa en maua ma ngai aru ke fe falo le si a inga wo ma en ala ko ipukoko o ma le ki pokoko ngai ingua manga manga varolo ai e sa ro ko pe mai ma he va tu foi fala pata inga ya auto ye fie ai a fa pe ete no ma tari tonu ia wa te tau no to wo so so ani ia e tau tala ile ami tonu a wa ia lu so ka ngor va akele ia kele upu matala ya pai mala fai ia ale ai ke ngofo mai o ele ale ke ngofo male male story o oi ma ila ka ko ia pa mangalo se manga le tau tamari in le fia fi wa tale fitu lo fatele tu sa mo o to le tu tatu te talo foi ia i fai unga fai le tatu fai nga malo e me se foi o le mo foi lo sai me tu langa fa pena me so ila to o lo fai unga ma vai nga ma la tatu to fai te talo mo ila to te talo mo le file mu foi tono se o tātou turu. A o le silio mea uma. Te talo ia maua le ame o tono nei mea uma. Ioi. O le tua. E fiur kanga kai sola. O ke roe ilisi kai mea ku mai a se ia fai lalo le so e ngai lalo nei. Ai alu e fiu la vai fai mai. Ia penga ka faiak. Fa umar ka ko por kalame. E faiakulava ia mose falao au mai alo ngu fa mai le ku e vakulonga ngu musu falao ia va venga pare mala mua ia ko ia ruaku fa aka ku mose fa pela makanga mai falao ela ku mai falao he ole vai nga sua koko le wa ma peore juice le mero ia ko pa ku resi fika a mose le ka rongo ko le ngor tala fe aule ko pa ko mose resi vaenga ola se a ke dise mare mai ngare kau ke yo falao ia nga mai fa falao ang kama vo ele fa kama mo e zolo mai ruma ale mai ang kama nga mai oifo ele vanga popo ngamu ia falao ai ko ke fa mai ia falao ia mose he e wala ngai ele ase so ko ma unga yai ola tu si me fa pe ia ku spa ia fa upunga ai reaction ga mai he ke le ila ko ia wakule longa ko an wakule longa fa ele ia sau mose kau ko mumu mai kau ko mumu mose pe se wa kele foi ngai mala ia se ilo le ilo o falao ia fa mai le tua a ke fiu ngofie mai asi au o ia mose au ke fiu ngofie tu e tu por fato ia vakua lima ongo fiku valu ele ia laku le vai le ai fa pe ma mose e unga koe uri e mane awa usasinga. Ua ko uru mana unu ere i lava e le lulu inga. Fa mai lo maritala le tua ia Moses. Whaakafa la uaruaku lai le lima. Iyo, kalanga le kuang whaiha Moses. Fa mai Moses, wa uloa lo wha maoni ma lo ustai.
ai wo vai e le ila le ile le urupo ole tori ke o ko ave seinga fo Europa falau o maka le aka Europa falau lo ke kalango ia falau ma foi o mea ia o to we se to falu e fa mai lo male kua mose so ese la wa ku po la wa ku ia kama o ramese e wala ngai ko ke pisa fo ko ke Europa wa falau yo le tairo nga ai o ko Europa falau ai wa ia e falau so dele o falau yo ese falau al falau lenga kupu kongur kai meu mose kama o ramese fa mai lo markala le kua Moses so ese la so ese ole a overwa ku le ringa nga o nga sau o le kua kango le me pele fak kango ale tua kango le me pele le fak ke lo me nga fa kanga ile kua Mose o e kango ia falau nga fa kanga e kango i mianga me ko kingu mo materialistic kango yanga ka avale kango yonga fale kango yonga fangua kango ilanga vai kau mafa ku ilanga paipa o kango le paipa o mea fa penga sa kango ia ai fa mai ro male kua okay so ese la o kango na ile me piko siri nga pele le faku nga me ikasia ikua le akua so mai mare mea okoru makua okoa kango langa foi pele nga ngo fa ko pele ile faku ele ia se kamai le pele so ngakari sa lokal ele ia se kamao ilungo proklamen ngai ma wo proklamen ngai ele olonga faku lang fanga kango mele ku kango sa o faku fuma sa o la ka mo entil makpo kala me we mi ngo yarang ka moto kango ale ku kango me pere faku nga pa se i fa mai Mose, sawe ave uma mau, sawe ave. E fa penga la kala fa mali e fa urungo fi. Ai vai o e kango le ku le menga pele ya o e karulo musu. Karulo so angi e nga me le. Iyo. Kango sa o ya e fa penga ele o le malosi i failo malosi mo lo makaukia fa pea e ke power e ke le au connections o ai uma o le harkulanga ia ele leila ulafi you are untouchable o a uma lava ku ai nga mafaufunga o ia oe e lilo le vai al tangata ai le lilo le sirfanga ki le ku taurunga programa le vanga fiafi lo fatele moto a jete fle malu mai le Blue TV so for me manuia Let's go now. Looking for a perfect gift that will leave a lasting impression? At Seana, we've got something for everyone, no matter the occasion. Whether it's a shoe for him or her, or just upgrading to suit and stay in sync with trends, we bring what's best for both men and women. Our wide variety of says will add that extra spice. Along with a range of hats and designer bags. It's okay to treat yourself, and you can never go wrong with a dress from our recommended brands such as Pia and Samson Lee. So, whether it's a birthday, anniversary, wedding, or just because,
Our dedicated staff is here to assist you in finding the perfect gift, ensuring a stress-free shopping experience. Discover the joy of giving at Seana by Till. Every gift has its own story. O fia whaatauso fale mo le ulua i taimi. O yeisau kiwi saver, ma e sila friaina o na i tūlelei. Ai fia maua se whautuanga lelei mo mata upu tau teo ngā tupe, insurance, po o kiwi saver foi. Whaafe e so o tai, e au nanga ale afi advisors mo se whaatalatala noanga. Meli mai i le Facebook Messenger, ale Blue TV, lo suwafa, ma le telefoni mo se whaatalatala noanga, ma anga vaai lo suwafa i se sei mo se telefoni fou o le ituainga o le iPhone. Text i le numera o lualua, ono iwa Tassy, lima Tassy o fitu, and be in the draw to win the latest iPhone this Christmas.